はい。それでは時間が来ましたので、始めたいと思います。最初にお祈りをしたいと思います。おーん。おーん。オーンガジャーナナンプータガナディセビタンカーピータジャンプパラサラパクシタンウマースタンショーカビナシャーカラナンナーマーミビグネシュワラパーダパンカチャンシャダーナナンクンクマラクタバルナンマーハーマティムディビラメリアバハナンウルダシアスナンスラサンヤナタンクーハムサダハムシャラナンプラパーディエヤークンデンドゥトゥシャラハルネバラーヤーシュブラーバストラービリタやビナバラダンダマンリタカラー、やシュベタパドマーサナ、やブラマーチュータシャンカラプラプリティビル、デーバイサダプジタ、サーマンパトゥサラスワティパカバッティ、ニッシェンシャジャリアパハ、オンナマシバヤグラベ、サッチダナンダムルタイエ、ニシパラパンチャーヤシャンターヤ、シュリシバナンダーヤテナマ、シュリビシンデバンダーヤテナ。オームサルバマンガラマンガイエ、シベサルベルタサドヒケ、シャランエトラバンヤケガウリ、ナラヤニーナモストテ、ナラヤニーナモストテ、オームシャンティシャンティシャンティヒー。はい。皆さん、こんにちは。今日の、スワミジのお話なんですけども、だいたい今ね、この、時間通りに始めてるんですけど、57分ぐらいの予定です、講話がね。それでいろいろ今ちょっと説明とかするので、まあ1時間ぐらいかかってしまうということなんですけれども、まず最初に、えーちょっとだけ説明させてください。今日のお話なんですけれども、やっぱり日本人のグループで、2018年に、北インドに渡った時にお話ししていただきました。で、それは、ちょっと、言い訳とかってちょっと出てくるんですけども、私が初めて彼の、通訳をした次の年、まあ2番目だったんですけど、まだまだね、未熟でうまく、通訳ができていません。そして、一緒に同行してくださいた、中の一人で、プロの通訳の方がね、たまたま偶然にいらっしゃって、で、彼女が、その私がちょっとできない通訳があったりとかすると、ちょこちょこ、添えていろいろ言ってくれてるんですね、後ろで、その通訳の。なので、今日ちょっと耳を澄ましながら、私が言ってることだけではなく、そのもう一人の女の方が、いろいろその私の、補った、わからないその通訳のパートを、部分を、補ってくれてますので、ちょっとそっちの方もキャッチして聞いてみてください。なので、ちょっと通訳がね、下手くそです。すいません。それでも聞いてください。はい。では始めたいと思います。いきます。सदगुरु भगवान की जय सच्चिदानंद भगवान की जय Yes, come to the battlefield and let us fight. Come to Battlefield. 戦争に来てください。来ました。戦場。Yes, come on. Swamiji, I'm You had some question. very interested to know about the time you did intense あな sadhana たが集中的なサダナ and you were in 修行した時 seclusion and that whole period, some stories if you remember, some そのやってる間、 experiences, その I 経 will 験、 very much obliged to hear. それを聞きたいと思います。Or sadhana. サダナ、 When you 瞑 were 想修行 alone ですね。 Yes. あなたが一人ぼっちでやるとき。I was all alone 私は一人 in で、some forest 森に行ったんですけどね。 for 3 years. 3年間行きました。 And it was not for sadhana. それはサダナのためではなく、 It was to see
how is forest life? その森の人生、生活を見たかった。And not only that, 3 years of 3年間の wildlife, 野生 but の人生 many things I have done. たくさん私はいろんなことをやったんですけども、 Say walking all alone, aimlessly, 一人でaimless wanderer, aimless wanderer. 目的を決めないでやってた。エイムレス、Aimless うん wanderer. Where to go? どこに When to go? どこ Why に to どこに行 go? ったらなぜ行くのか。 No question. そこには何もその疑いや質問がなくて、 Just wake up 朝 and 起き go て on walking. で歩いて、 Where it is night, それは夜だったり、 let it be anywhere. それは In どこ the でも jungle, その in the ジャングル roadside, の中 or in somewhere, wherever you are tired 疲 and れたら、 it is night それは or 夜だったり、 evening, 遅 just かったり、 rest there. そこで休んだり。 This is how many kinds of experiences いろんな I 経験を have. 私がしたんですけども、 But all these are only for これは experience's ただ sake. 経験をしたいためにあっ It is not as a part of た。それ sadhana. はサダナの部分ではなかった。霊性修行の部分で。 If I truly speak, 私が話すとしたら、 I have not done any sadhana. 私はサダナをやってない。 I have enjoyed my life. 私は自分の人生を楽しんで、 Even in accidents, アクシデン yes. トなんか事故があって、 At that time also I enjoyed my life. How the accidents happen. その事故の起きたのを楽しんでいた。 So when you take anything and everything す positively, べてを皆さんがそのポジティブに前向きに受け止めたとしたら、 it becomes an enjoyment for you. それはあなたの楽しみになる。 Call it sadhana, そのサダナというのは call it whatever you like. あなたが好きなように呼んでいいと思う。 I have not undergone any hardships. 私はその難しいことをしていない。 I have enjoyed my life. Hardships, ハードシップ、 struggle, or we can say, I have not enjoyed any difficulties. その I 困 have 難 not seen any それ difficulties 困難がなくて、それを困難を楽しんでた。 in adverse conditions. ある Adverse conditions, あるわ。 negative conditions. 困難の状態。困難を楽しむ。 Why? Because なぜなら、 I took it just for enjoyment sake, positively, それをそのものを、 And- ポジティブに楽 and しん I だ。 gained so much experience. そしてたくさんの経験をして、 How accident happens. その事故が起きた。そうやって事故が起きた。 I have made 事故がどうやって起きたか、起きるのかを楽しんだ。 I have made several accidents, 私は何個か、事件があったんですけども、 and I was not bewildered. I was not disturbed. それによって、妨害されなかったわ。 On the other hand, I 惑わさ enjoyed れなかっ it. た。それを楽しんで、 On the other hand, I enjoyed it. その時に楽しんで、 For example's sake, once I was coming from the Sikes to Trakasi. 私はシーケス。Yes, リシケシからここに来る時に、 by a scooter. バイクで、オートバイで。 And the scooter was very nice. そのオートバイはとても良かったんですけども、 And it was getting evening.
夜になってきた。So I wanted to reach before night. 私は夜の前にそこに着きたかったんですけども、I was driving 私はそれを運転して、in 80 kilometers per hour, 多分時速80キロだった。 100 kilometers per そして hour. 100キロ、時速100キロ。Just like wind. 風のようだった。風になっちゃった。 And all of a sudden, 突然、I saw some turning. 誰かが、 Turning. 曲がったターニング、曲がるところがあった。 Bend. 曲がってた。 And it was so uncontrollable. それはコントロールができなくて、 But yet I put the brake. それでブレーキを踏んで、 And fortunately, the road was slippery. その道路が滑りやすかった。 Some diesel and something, some oil その油が、was spread on the road. 道路に広がっちゃった。 I was driving at 80 kilometer speed 時速80キロで運転している。 and I put the sudden brake そして突然ブレーキを踏んで、 and it was slippery. そしてそれは滑ってしまった。 What will happen? どんなことが起きますか？ All of a sudden, 突然ね、 it was evening. それは夜で、 So I fell down 私はそれに落ちてしまって、 and the scooter, I left the scooter. そこに My バイクを置い hands て、 were. So the scooter went そのバイクは by robbing on the road, at least from here to そこ that から temple. そのお寺ま That で much. It was just 滑ってちゃった。 thrown away. そこからそのお寺の And I also, 私も I means my body, 私も一緒に滑ってちゃった。 I enjoyed it. 私も一緒に滑ってね。 I was dragged about, say, 20 to 25 meters 25メートルぐ on ら the い、 road. その道路の上で滑ってちゃった。 And I tried to そして私は save myself putting my 手を hands on the 道 road, 路につけ but て、 it was also robbed. それ helped？ Robbed. あ、ラブ！それ Yes. こすっちゃった手が。 And a piece of flesh was out from my palm. それが取れちゃった。 Only the その手の bone ひら was の visible. ボ Bone. ーン、 Inside 骨が見えるぐらい was 取れちゃった。 visible. 取れちゃった。 No flesh. No flesh. その場所がない。 It was removed. 肉がない状態になっちゃ No meat? No, う。フラッシュ No flesh? no flesh. This is flesh. 人間の肉をフレッシュっていうかあ、フレッシュでしょ、それがないぐらいになっちゃってる。 Only bone was there. そこで骨だけ。 And the side I fell down そこの脇に落ちたん from ですけど、 here till こ here. の足首から脇の上脇のまで、 Severe wounds. すごく深刻、 It was bleeding profusely. 怪我をして、 Bleeding. 血が出て、 And I looked at me. I was laughing. それはね、笑った。 And how this happened? どうやってこんなことが起きちゃったんだろうって笑った。 I got up then and there. Suddenly I got up 突然起き出して、 and then I went to the scooter オートバイに戻って行 and って、 picked it up それを持ち上げて、 and gave a kick to ま start. たキックをして乗ろうと思って、 Whether the engine is all right or not, that was my concern. Engine. エンジンが動くかどうか Yes. 気になった。
it was working. それは動いた。And the handle was just like this. そのハンドルもなんか曲がっちゃってたのかな。I could not make it straight. そしてまっすぐにできなかった。So now when the scooter is kept on the ス roadside, クーターは道路の脇に置 I いて、 came to the roadside そしてまた and 私 I 道路の had 脇に行 some って、first aid box, その救急箱があった。 first aid. 救 So I 救急箱。 took out all それを取っ the て medicines and bandage 薬 and とやバンベ everything, ードなどを rubbed in the そ hand して手に and つけて everywhere. すべてに。 Yet it was bleeding でも血が出てた。 and I had to come. I have to reach here. ここに来なきゃいけなかっ Or else where to go in the midway. た。その真ん中の道でどこに行ったらいいかわからない。それ以外には。 And when I was bandaging, 私が自分でその救急処置をしているときに、 some of the children from the crop field, it was about to get dark. 子供がその From the 暗くなっ crop てて、 field, 畑 they から were 子供が来た。 they were harvesting paddy, Parents? paddy, パディ、rice, rice. 米お米の収穫でそこから来た子 Yes. 供は、They heard the sound. その音が起 Something きた。 has happened. 何かが起きた。 The children and some people, 子供 they やそ came の running その人たちが走って私を見に来た。 and they didn't ask what has happened. 何が起きた But と they 私に聞か asked ない me, で。 Swamiji, where from you got these medicines? 彼らはこの薬をどこで手に入れたんだという。 I laughed. 私は I 笑い was ま not した。 concerned about my 私の怪我を気にしないで、どこにそのから薬が来たんだって聞かれたの。I just joked at them. God provided it. それ私は冗談で神様が僕にくれたと言いました。 And I again started driving the scooter. スクーター、またそれで運転を始めた。 With that, こうなる。 and そして I could drive only in 10-15 kilometers. 10キロ、15キロぐらい運転しかできなかった。その速さが時速10キロか15キロ。 And it started raining. そして私は Really? 走り And 出て cool wind, 雨が走り出した。 cold wind. そして冷たい風が吹いて、 Of course, I enjoyed it. そして私は And when I reached some area どこかのそのエリア、 on the roadside, ここに来たら、 roadside, そこ up, に、そこの上のあたりに来て、 I went to somebody's house. 誰かの家に行って、 They were friends. それは友達。 I asked the house lady, the house ハウス wife, その I 奥 asked さ her, んに、 Sarla, can you do one thing? 私にこの一つやってもらいたいことがあります。 Give me a full glass of hot tea. 熱いお茶を一杯ください。 I was trembling like this. 私は震えてた。 And she gave me one full glass. そして彼女は一杯のお茶をくれ Took て、 that. 私はそれを Can 飲 you ん give で me、another glass? もう一つくださいって。 She gave it. そしてまた彼女がくれて、 After 2 glasses その of 2 full 杯のお茶、 tea, 全部のお茶の後、 I could talk nicely 私は話すことができるようになっ and left that scooter there, た。そこにはオートバイを残し came て、 here and I ここに来て、 took rest. そこで休みました。 Did you see doctor? No, no doctor. お医者さんに行かなかった。 And I lie down in my bed at Watashi least no- for 15 days. 15日間ベッドに寝ていた。 Every day I used to 毎 change my dressing and other things. 毎日その And 処置をしなきゃい doctors けなかっ came. た。そしてお医者さんが来て、 Yes.
and they helped me. そして彼らが助け After てくれて、 25 days, I was able to 25日後には、 be okay, somewhat okay. なんとか大丈夫になった。 And that was my enjoyment. それが私の楽しみ。Now I can bravely tell you, 私は勇気を持ってあなたに教え I るこ know とが what でき is ます。 accident. 私が何が事故かということを教えて皆さんに話すことができます。 So in my solitary life for 3 years, その隔離された3年間という I のは really enjoyed. 私はとても楽しみました。 It was not austerity, it それ was は、enjoyment. 苦行ではなかった。それは楽しみだった。 I used to keep some fruit, preserve some little rice and そして私は dal お米や and 豆 little を potatoes or something, little そして salt パパ and そして塩、 little spice ちょっと something. スパイスだけ使って、 And I used to manage with it それを for year, 何 1 年 year か it is 1年 enough. かそれを食べたのかな。 And the wild leaves, その roots 野生の、 I used to 根っことか collect 葉っぱとかを集めて and enjoy it. それを楽しんだ。 I had friendship with wild birds, ワイルドバード、 birds, 野生の鳥、 birds, 野生のイノシシ、 birds 隣、 and 鳥 animals. 動物。 I used to play with 私は一緒に、 little kids of deer. 鹿の赤ちゃんと遊んだり、 They really played, とても played with me. 私と遊んだ。 I'll be sitting on some rock and 岩 chanting の上 my に座って Vishnu 歌ったり、 Sahasranama or そのビ something. シュヌの今日の朝のね、 And all of a したりとか sudden, 突然、そしたら突 I 然 saw some deer and its little one. 鹿 They are と子供 grazing が on the grassy field. そのなんだっけ、芝生を草を食べてたのかな。 And after that was after my chanting was 私 over, のお祈りが歌が終わった時に、 I shouted at the deer, 鹿に"Oh 叫ん deer! で、 Oh 愛 deer, しい deer! 鹿よ鹿よって叫びま Are す。 you not afraid of me?" 私のこと怖がってないのかい。 So the deer 鹿が、 rushed into the bushes. その藪に入ってっちゃった。 But the kid was looking at me その子供が私を見て、 with ears 耳がこう立ってる。 up. 上にして、耳を上にして。 After some time, it also went to そして、 the bushes. その鹿が And ちょ it っとしたら comes 行っちゃったんですけ again. ど、また来て、私の前に現れ Again. て、 Then again I asked, "Are you not afraid of me?" そしてまた私を怖がらないのかいって She 言った。 will, at that will look at me そしてその鹿が私を見て、 and stand for a while, and again it will go to the また bushes. 藪に入って And 走って again て it will come また and 戻って look き at て me. I will say, "Oh, you are playing hide and seek." And then again it will go to the bushes. その The mother 戻ったり deer して遊んでる has gone away. そしてお母さんは行って The しまったんです small けど、 one, ちっちゃい方は it was playing with me. 私と一緒に遊んでた。 This is how the birds will come and sit in my palms. Birds? Birds. その鳥が私の手のひらの上に乗っ I'll かっ keep て、 some grains. その穀物みたいな They のを will あ come and eat. げて、それを手の上で食べ I'll て、 ask, "Are you not afraid of me?" 私のことを怖がってない They かいって will 聞いた fly ら、 away. それで鳥が飛んでっちゃう。 I'll call, "Come, come, don't be そ afraid." れでまた怖がらないでおいでって言 Again って they will come. そしてまた彼らが来て、 This is how I enjoyed my life there. それがそこで私が楽しんだ人生があった。 And I had no need for anything practically. 私は Whatever 実 I 際に何も heard, 必要 I なか was った。 quite satisfied with it. 私はすべてのものに満足した。 Was there days when you didn't have any food, Swamiji? 何か食べ物が Was there any なかった days とい which う you don't have 日 food が or なかったん cold? ですか？ No, no. How can I have no food?
The whole jungle is そ there. こにジャングルがあるのに、すべてのジャングルがあるのに、なんで食べ物が So many edible things are there. そこにたくさん食べるものがあって、 How about in the winter? 冬はどうですか？ Winter, of course, もち there ろん will be 冬は snowfall. Everywhere there will be snow. すべて、Snow. あ、その雪がすべて雪 2が覆われ feet, て、 3 feet. まあ、3フィート、何メートルだろう、3メートル、4メートルか。It was difficult for me とても私にとって to 困難。 spoil the beauty of the snow その雪 and を go for Latin on the snow. その雪 I の had to go outside for passing stool and urine. To use bathroom. あ、トイレに行くために外に出なきゃいけなくて、 I had a small hut, そのちっちゃい家を持ってたんですけども、 so only I'll sleep there and そこに寝るだけで。 foodstuffs, but everything I have to go out すべては寝る以外はすべて私は外 for に出なきゃいけない everything. So I used to go for passing stool, urine, everything. 私は Latin, bathroom, トイレに outside bathroom, open 外の bathroom, あの open 外の sky トイレに bathroom. 行かなきゃいけなかった。 Yes. So I was hesitating how to spoil this beautiful あ、そ snow. の雪をね壊したくなかった。 And So that that- was yeah, that- difficult that- for me to so go far away 特に where まあ there 困 will be 難で、 some bare stone, そしてベア、 stone, その石、 stone, ロ rock, ック、岩 rock. 岩、 And that only I can pass to. それは雪の美しさをうんちに Rock, その rock, stone. 岩がある場所を探して I have to sit there for passing stool. Or else, so beautiful snow, そういうあまりの雪の not 美しさ to に disturb it, それを汚くしたくなかっ not to spoil it. た。それをね悪くしたくなかった。 And not too cold in the hut, Swamiji? No, I had plenty of firewood, and day and night there will be そのたくさんの fireplace. It will 木 be を燃やす dhuna, 燃やす木があ dhuna. った。ブナ、ブナ。 Yes, continuous fire. それがずっと火がついてた。 So I didn't feel any cold, 私 anything. は No その時 problem at こ all. う寒いとは思わなかった。 No 何も問題がなかった。 And daytime I will be その日中は I'll be lying down in the open pasture, grassy field. その草の上にこう寝っ転がって、 In sunny それがmornings, 朝は日が当たって太陽が without any worries, without any duty 何も仕事 sense, もない nothing to worry about. 何も心配もなくて And sometimes with cloth, sometimes nude. 時にヌード Nude, 服を着ない No clothes. 服を着ない no cloth. What for the cloth is required? なんで服をここで着なきゃいけないの What to hide and whom 何 to を hide? なんでここで私が隠さなきゃいけないのか Sometimes in moonlit night, そのムーン moonlit night, 月明か Full り night, yeah, full moon. full moon night, 満月の光の I used to wander in the thick forests, その森の中でさまよって enjoy the forest beauty, そしてその森の美しさを満喫した and 夜 sit somewhere on some rock そしてその岩の上に座って and meditate. 瞑想しました Meditation means thinking nothing, 瞑想というのは何 No も考 worries. えない no worries, の足を心配し no ない desires. 何も欲望もなくて This is how I enjoyed it. でそして私はこうやって、 How about 満喫し snakes? ます Pardon? How about snakes and mosquitoes? 首や蛇や、蚊はどうでしょう They were there. そこに彼らはいましたけれども Leeches. Leeches. なんだっけリーチ You say, what do you say? 血を吸うや Leech. つ血を吸う
ヒルです。they are grown in shady, shabby スワンピー areas. うん。スワンピー Understood? Leeches. リーチです。血を吸う。They stick to your ブラ skin その and suck blood. こう肌に It will ひ be っつい plenty て、 there in rainy season. それがたくさんいた。They used to enter in, 彼らが enter 入ってきた。 into the kuti, その自分 hut, の家に入ってきちゃった。 and morning I shall see 朝それを見て、 it was bleeding. それで血が出てて、 So I take out them それを and 取って throw out. 投げて、 They also enjoyed my blood. 私の血を彼らは楽しんでいました。 In the beginning it was まず最初に、 little difficult to adjust to Yes. wildlife. その野生の人生、野生の生活に、順応するのは困難でしたけれども、 When you have interest on something, あなたが何かに興味を持った時 then に、 that becomes easy for you to accept. それが簡単になってくる。 I was enjoying everything 私はす practically. べてに、 Practically. 実用的に I am telling 楽し it んでいた。 open-heartedly. 私のハートはオープン開いていた。 How did you get curious to leave ashram and go to the nature, Swamiji? なぜそこに It 行こうと思ったん was ですか？ just a peculiar, we can say, just a それをただ some idea. Let me see how the people in olden days その used 古い to 時 monks, 古い時代にそのお坊 the さんと great か saints, they used to 偉 live 大な聖女とかがどん in なふうに forests. 森で住んだ How か、 will be forest life? どんな人生を Yes, 住んだか、 curiosity, とても好奇心があって、 I didn't go there for austerity. それ修行のために行ったのではない。 I am speaking the 私は truth 真実を話しています。 and I enjoyed it. そしてそれを楽しみまし Of course, た。もちろん it was so hearty enjoyment. ハティ Hearty enjoyment. I enjoyed it to my heart's あ、 content. 心が満足してます。 So, 心の底から so when afterwards, その後 if some human beings started coming to me, そしてその後人間が I 私のところに来 was て、 feeling not to look at them, 私はその人 run away from them. 逃げて見たくなかった。 Really, ちょっと本当に they are full of so much worries and anxieties, 心 negative 配 aura, や悪い否定 negative, 的な考えや、 full of desires, そ full して of たくさんの欲望、 worries. たくさんの心配、 I could feel it. 私はそれを感じてしまった。 I wanted to run away from そして human 私は beings. 彼らから人間から逃げたくなった。 I will tell you, 私は really I was half mad in 私は worldly sense. 怒ってた。ハーグマン。多分そ Half の mad. 世俗的に言えば半分も狂気の状態。あ、狂気。 I didn't like anything. 私は何も好きではなかった。 No good food, no meeting with people. 食べ物も良くなかった。人と会うのも良くなかっ So what brought you back? Coming back, た。なぜ戻ってきたんですか？ yes, 聞かせて good question, good question. Somehow or other, after 3 years, あ、で3年後に some village people came to me, 村の人が私のところに and 来て、 there was a statue under a tree スタジオ彫 of 刻が goddess Durga. ドゥルガの彫刻があって、 The name was Oina Devi. オイナンデビというその名前だった。 Yes. And they wanted Swamiji, you are staying here. そして彼らはここにいてくださいと言って、 We wish some temple should be built here. ここにお寺を建てるので、 I said, no, そこ I に来て don't くだ want. さい。私はそこにいたくない。
You have to make it. そしてあなたは作らなきゃいけな They いと思う人 started がいて voluntarily collecting some money and threw そのボランティアで before お金 me. を貯めてそのお寺を作るお This 金を money 集め for て future temple. そしてこれは将来のお寺のためだと言いました。 It will be a monument. It will それは people will come to see this goddess その visit, 女神様を and 見に you have 来る to ので build a temple. あなたはそこにお寺を建てなければいけない。 And then I could not refuse them. それを断ることができなかった。 And slowly そしてゆっくり I had to collect little money お from 金 villagers, を村 three, から four 集めて、 villagers. Everybody voluntarily donated something. そして全ての人が少しずつその And a 貢献してくれ beautiful た。 temple I made in my own hands. そして私の自分の手で美しいお寺を建てました。 I can do anything and everything. 私は何でもできる。何でもできる。 I called some village masons. その And, 村の誰かの息子を呼ん They で、 helped me. そしてその人たちが私を助けてくれて、 And a temple was built. そしてそのお寺が And 建 then て上がった。 the Prana Pratishtha, establishment of the プラナ temple. パシスタっていう人がなんかそれを確立、プラナパシスタ establishment of the temple. それお寺を確立させて、 Yes. Opening そ ceremony. してそれを開けるためのそのお祝いをした。 So many villagers from far and near その遠くからたくさんの村の人が来て、 with their village gods. その村の神様のところにやって And きて、 it was a very beautiful fair. それは Fair とて people. も美 Thousands しい of people 催しで、 gathered together. 1000人もの人が And 集 so まっ many て、 priests. そしてたくさんの And 牧師、 Yajna also sacrificed fire. その犠牲の And 日の food. 儀式、 Everybody, of course, everybody was helping. そして全ての人が And 助 they けてくれ did て、 it. I was only the cause. Cause. 私がただの I was cause for it. 作った But the 人、 people did everything. でも他の人が全てをやってくれた。 And slowly the name spread over. そしてゆっくりとその名前が広がって、 People from far, そしてたくさんの遠くの人たちが 100, 200 kilometers far. 100、200キロ Started coming. その人たちが私のとこ Oh, ろに来 there て、 is some そこに great yogi living there. すごい素晴らしいヨギが住んでいる。 They came to see me そして and 私 the を temple, 私とそのお寺を見に来た。 thinking I was a great yogi. そして彼は私が偉大なヨギだというふうに思った。 I used to tell, my dear, I am some ordinary man. 私は愛しい人だ I けど、 am 私 not は a ただの普通の人 yogi. ですと言いました。 Nobody cared to see me when I was staying in Ganga Bank. 私のガンガンの元 And に now いて I 誰も have 私を become 見たい such 人い a ません great でした。 fellow. 私は今なんか偉大な人 There is です。 nothing in me. でも私には何もない Don't。come to me. 私は偉大ではない。私のところに And 来て this 来ないでくだ was さい。 still encouraging for them. でも Oh, それ彼ら oh, に the great people, 来ない they 来ないよ like うにと言っ this. てた。 People came in great number たくさんの人々がたくさん偉大 and な数が it was できて、 a crowded place. それが It とても混んで started, しまって、 whosoever comes there, I have to take care because it is jungle. そして来 I る have 人 to をみんな面倒見なきゃいけなくて、 I 彼ら have 来た to 人 feed them. 食べ物あ So げた my り、 whole day was その面倒見なきゃいけなくて、 waste like this. And slowly, ゆっくりそれゆっく other り Mahatmas from Uttarkashi and from far off places, they came その and 遠 they くからウト started ラカシから staying 来 there. て、また初め来て、 It was a small village of monks. その小さな村のお坊さんが、 If I oppose, don't come here, そして私が then they used to say, 来な have you taken 来るなって言ったら contract only to stay alone and others cannot? え要はそこにたくさんの
出家者が来て取り出して僧侶がね、で自分はこうみんないつもにいてもらっては困るということなんだけども、彼はじゃああなたはここと契約したの、あなた一人がここにいていいから契約したの、そんなことないでしょ。自分たちもいたい。So some of the Mahatmas from Uttarakashi and from そ other の偉大な places, 人が they 歌歌詞 came から来て and built their own small huts 彼らの自分の around, ハットを and 建 it て was て、 a small village of monks. そしてその小さな Are 村の I thought もう it is お坊さん headache で、 now. そしてだんだんそれが自分にとって頭が痛くなってきて、 I came here for my solitary enjoyment, 私は and そ now の it みんなから has, it is growing 隔 to 離 be しよ a うと思った village ら or た something. くさんのその村の人 So 村に I 人が来るように left なって that, came to my old place here, Ganga 村ができちゃったので離れてし That was the reason. まう。なの I でそれ could が理由 not で enjoy 離れて anymore. その3年間それをもうエンジョイできなくなってしまう、楽しめなくなってし So まう。 I came back. そしてここに戻ってきた。 Okay, this is how my wildlife was. 私の野生の人生がそこに And 終 here わ also る。 people haven't stopped coming to you. Sorry. Pardon? People haven't yet stopped coming to you. Now I am used to. その人が来ることは私は慣れた、ここでは。だから大丈夫だ。 The secret is その秘密っていうのは、 whatever you repeat again あ and なた again, が繰り返していろんなことを繰り it 返して、 becomes your habit. それがあなたの癖、習慣になって、 If the habit is repeated, その習慣を繰り返すと、 it becomes your あな characteristic, たの、性格になってきて、 and that is your life. そしてそれがあなたの人生なの。 Everything we repeat, それを全てを繰り返すと、 can you walk? あなたは歩けますか？ Can you? Can you? Did you learn walking in a day when you was born as a small child? あなたが小さい時にその歩くことを学びましたか？生まれてすぐの赤ちゃんとして歩きましたか？生まれてすぐ。How did you learn to walk? どうやって歩き方を学びましたか？ By practice, by Trying repetition. again and again. Fall and stand up. Yes. Fall. Were you able to eat? どうやって食べることができたか？ No. 食べることができましたか？ Small child, ちっちゃい時、 newborn child. 赤ちゃんの時に食べることは自分で一人でできましたか？ You practiced it そしてそれはあなたは練習 again しま and した。 again. 繰り返してやった。 And how do you learn to read and write? どうやって書いたり、読んだりすることできましたか？ By practice. 練習したからですね。 So everything すべては、 is possible by practice. 練習によって、可能になる。 Practice means 練習という repeating のは one thing again and 一つの again. ことを繰り返す、何度も何度も繰り返すということ。 So the theory goes そこに好奇心が来て、 repetitions そしてそれを繰り返して、 gives you perfection. あなたに完璧さを与えてくれます。 This is how I am enjoying the それは meeting people. 私はここでその人に会うのが楽しんでいる。 And I enjoy because if nobody, then how to もしも誰もいなかったら、冗談も言えない。 eating, drinking and 飲 making んで very. 話してみんなで。 You 食べ see, て the human life 人間の is 人生とは given to us 私たちに not to 与えられた weep ものは and not to weep, 泣かない、 not to suffer, 苦労 not to break the heads, 頭を叩かない not to do like this. やらない。 You are here to, あなたはここにいるのは楽しむためだ。 isn't it? そうじゃないですか？ Who wants to suffer? 誰が苦労したい、苦しみたいですか？ Do you? 苦しみたいですか？ Do you?
So everybody want to enjoy. すべての人は So 楽し you み must たい。 enjoy in all conditions. そのすべての条件であなたは楽しまなければいけません。 How can you suffer? どうして苦しんでしまうのでしょ Understood? う。わかります。 This was how I spent my なのでそれが solitary そ life. の隔離したその And not only I enjoyed solitary life, 私は I enjoyed everything. す Enjoyed べてを everything. 満喫楽しみま The した。 accidents 事故も and the adventurous. その冒険 Adventures. も冒険。 Sometimes I had sometime in some last village. その村 In last village. 最後の村ラスト And ビレッジ last village of this area. あそこの最後 Last の means この after that there is no village. そこに村がないその行き着くところの村っていうのかなそこに行っ Little て before そ Gangotri. のガンゴトリの前なんですけど I had to spend there for 2-3 days そこに 2,3 日いなきゃいけなかったん due ですけ to ど some work. そこで仕事をしなければいけな Just かっ as children, they are always children are my friends. た子供が私たちの They 友 got 達で together. いつ一緒になって Swamiji, スワミジと言いました、 we shall go somewhere climbing the mountains. まあ、山に登りに行こうという子供が言いました。 Why? なぜだって We shall see sunrise 日の出を見よ in the heights of mountains. う、その山に高いところに行った。 And there is a mountain called Meru. メルというヒメル Sumeru. ス Sumeru. メルという山があって On the opposite of that village. 反対側に村があって It is about, say, 25,000 feet high. 25,000 feet high. About, I don't know exact と height. ても高いところ It is very high. とても高い And all around there is only snowy peaks. そこには、雪しかない雪をかぶった高いいや山。高いその頂上の山高いもの。高い山 So I said, yes, come on. そして私は行きましょうじゃあって言いました And 10 girls, 10人 young girls, 女の子が、 and 10 young boys, 10人の若い男の子 and I was the 21st. 私は21日目、21人目。 21人 We got together, 10人 made some arrangements 一緒になってアレンジして for the way, for climbing the そ mountain. の山を登る Yes. And we started early morning, その early 毎朝 morning. 毎朝早朝から登り始めた。早く始めた Yes. 早朝から始め Till evening we went on climbing. たそしてその夜までずっと登り続けた There was a small plain land. それの小さなプレーン何もない Yes. 土地みたいな Yes. 小屋みたいのがあって And a big cave. そこには大きな洞窟があって500 people can 500人ぐらい入れる stay there. 洞窟 Such a big cave. とても大きな洞窟で The あって village children, they know everything. そして全 We read て there がそこに行った at night. そこで泊まった And we collected some firewood. Firewood. その燃やす木を集めて And cooked there whatever we had. でそこで何か自分たちが持っているものを料理しましたそして食べて And then we thought to rest. そしてそこで休んで But nobody rested. The Demo, daremo children, yasumana. they have to shout, sing and gossip. 子供たちは叫んだりとか噂話をしたり、 We could not sleep. 眠れなかった So at midnight we got up そして真夜中に起き上がっ and let て us walk. そしてまた歩き出した歩き出した In the dark, Swamiji? Yes, その暗闇を歩いて little moonlight was there. その月明かりが Little ちっちゃい moonlight 月明かりがあって and starlight. そして星の光 You have heard sunlight その月の光を聞いたことがある and かもしれない moonlight.
あ、太陽の光、月の光聞いたことあります and けれ we ども、 enjoyed で starlight. も私たちは月の光を楽しんだ。 In that darkness, その暗闇の中で。 climbing, and just few days ago there was snowfall also. その2、3日前は誰もいなかった。 In the path somewhere we have to cross through snow. そしてその雪の中を Blocks. 渡っていかなければいけなかった。岩もあったりとかしてかな。 It was so cold, so cold. 大雪が降ったね。 It was in the month of say November end, December. 12月の初め、11月の終わ It り。 was so cold. それはとても寒くて、 I had no clothes, one clothes. 私は一つしか洋服 So がな the い。 village children they collected something. その村の子供たちが私のために集めてくれた。 And they had nothing to worry about. 何 They are も心配 used する to こ all とが those ない。 cold. そのこの寒さに慣れている。 And at that midnight we started climbing 真夜中登り始めたまた。 till morning 朝まで 3 o'clock. 3時から For 3-4 hours we went on climbing. 3、4 Hours. 34時までずっと34時まで We went on climbing 登 that り続け height. て高くに行って、 Our guide also was very brave そ and の very ガイド courageous. とても勇気があって勇気があって、 All the children were full of enthusiasm. そしてすべての子供がすごいやりたいという熱意があ Our って、 Swamiji is with us. スワミジが私たちを言ってくれてるという。 At 3:30, 3時半に we reached some height. その高いところまで行 It っ was て、 dark. そしてそれは暗かったんですけども、 And our guide said, Swamiji, we shall stop here. 私たちのガイドがそこで、ここで止まった And 方がいいと from 言いまし here, that peak is visible. た。そしてその頂上が何て言っ見える。た見える。 It will be about 15,000 feet high. 15,000 feet. That means about 5,000 meter. 5000メーター 5,000 meter high. その高いところで5000メートル Within that height. そんな高 It い was little top of the mountain. それはもう頂上の上の方だった So cold breeze. とても寒かった So our guide said, 私たちのガイドは言いました keep safe at the side of some stones. その Don't open it, don't expose yourself to this cold wind. その風のある冷たいExpose yourself to this 肌 cold breeze. It is snowy breeze. あ岩の横にいて隠れたその風から避けなさい、守りなさいって言うのか And there we were chit-chatting and な gossiping. 私たちはゴシ And ップ噂話や冗談や話をして And after half an hour, 30分後に at about 4 o'clock, 4時ぐらいになって oh, slowly we saw the whole sky was red, すべての空が blood red. 血のように赤くなって And slowly within 15, 20ゆっくりと minutes, その20分30分で golden rays. そして The 金 whole 色に sky was golden. すべての空が金色になった And slowly そしてゆっくりと that peak, Sumeru 頂 peak, 上が was visible. 山の頂上が見えるビザと見える It was just golden それは、kingdom. 金 Everywhere の王 gold, 国 gold, すべて gold. が金だった All those snowy, その雪もすべての雪も頂 they 上 were も full of golden rays. そしてそれが And す it べ was て金 so enchanting and enjoyable. それはとてもYou 素晴らし cannot く imagine. You cannot imagine. 想像を超えて想像で And きないほど down below, そしてその下には
down the hills. その丘の It 下に was は pitch dark night. それは真っ暗な夜、その下は真っ暗な夜で、The villagers were sleeping nicely, その村はみんな寝てい and る。 we were enjoying the daylight. 私たちはその日の明かりを満喫した。 And we stayed there for そこに私たち 1 は hour or so, 1時間いて、 and we made some tea, そこでお茶を作って、 how to set fire. そして火 There を was 作 no って、 firewood. そこには木がなかったので、 Collecting little dry grass ちっちゃな乾いた and 草 small を集め pieces て、 of some 小さい sticks. 小さい木のスティック、枝、 Collected it. それ枝を集めて、 We have to make tea, そしてお茶を作らなければいけませんでした。 and matches was there, matchbox. マッチがそこにあって、 But how でも to どうやって use the マ matchbox? ッチをどうやって使ったらいい The hands were just like this. の？手がもう冷たくて多 It 分 cannot bend. 曲がらなくなってた。 So one person 一人の人が came, 来て、 it opened the マッ matchbox. チを方向取って、 Other person 他の brought 人が out one stick そのマッチをその他の人が取って、 and he tried to その to grind it like this. こすり合ったこすり合った Three persons got Sunny. together. Yes, Sunny. got together 一緒 to になってやらなければ to light this その火をつけない matchbox. マッチの箱でつけなきゃいけない3人がかりで、 And it was windy. そしてそこには風が吹いてて、 Somehow we to collect some stones and to save the fire. そしてその岩を集めなくてはいけなくて、 And somehow 守るために、somehow we were able to 私たちは make some hot water, 熱いお湯を作ることができた。 tea leaves そしてお茶の葉っぱを入れて、 and little sugar. 少しのお It 砂 was 糖、 not very hot. とても熱くなかった。 Everybody was hurrying, give me little tea. みんなお茶をください、お茶をくださいって言って、小さいちょっとください。 Half-boiled tea, ハーブ half-boiled. ハーブしか炊けてないっていうか、Went on drinking with fighting. Give me more, 喧 give 嘩 me しながら more. もっとくれもっとくれって言いながらね、喧嘩しながら飲んで、 And we had some dry fruits. そしてその We 乾 ate it 燥した果物があって、それを食べて、 dry, not dry fruits, but dry food. 乾燥した果物じゃなくて食べ物、乾燥した食べ物、 Some old rotis 古くなった食べ物 or something. We enjoyed it. それを楽しんだ。 And slowly there was そしてゆっくりと sunlight 日 and が昇って、 we got little heated up そしてそれで暖かくなってきて、 and then little strength そしてだんだん力強くなってきて、 and then we came down. そして降りてきました。 Isn't it coming down is harder, Swamiji? No, because we were healthy boys. We can run. I was used to. その走ることは僕はできるんですけども、 While coming down, その降りてくるときに they were running. 山を走ってきた。山を走ったんですね。 They will not fall down. それは転 They が are って落ち used なかった。 to all these hilly trekking. そのヒンズーの人の山登り At evening only, 慣 we れて could る reach 慣れ the てる。 village back. そして夜に帰ってきた。 It was so long journey. それは長い旅で、 So it was an enjoyment, それはとても楽しいで experience 楽しい経験。 that cannot be expressed. それは表現できない。 We had no cameras, そこにはカメラもなく、 nothing. We were just 何もない。 boys. それは男の子と女の子と自分だけだった。 This is how. これがそうやって、 This is how you may say it is something, それは something
you say what, adventure or そ something. の冒険と言えるかも。 We didn't take it like adventure 私 or はそ something. の冒険とは言わ We ない。 have to enjoy. でもそれは私たちが楽しまなければいけない。 Enjoy it. 楽しい。 This is how anything and everything you can すべ take て as すべて enjoyment のことを楽しむ。 and be happy. 幸せでいる。 Many such incidents. たくさんの I have my life full of such stories. 私の人 Full 生 of such adventurous story and all these stories. How much I can speak. That's what is going on. Yes, Swamiji. はい。今日はここで終わらせていただきたいと思います。で、今、その彼がね、私の人生ではたくさんのそのストーリーがまだまだあるんだよって言って、またその新しい話に続いていきます。で、来週はスワミジが自殺未遂するお話が一番面白いんですね。で、まあその他にも自分が神様をこう、若い頃、リシカシのシバナンダアシュラムにいた頃の、お話、それを、また来週この続きでみんなで聞きます。どうもお疲れ様でした。何か質問とかありますか？大丈夫でしたか？大丈夫ですか？はい。ちょっとね、私も、まだまだ、今もまだ未熟なんですけど、この頃は始めたばっかりで、本当にうまく通訳がまだまだできなくて、隣の方がね、いろいろサポートしてくれたんで、ちょっと聞きづらかったところもあると思うんですけど、どうも皆さんありがとうございました。またではね、今度はギータのクラス、陽子さんとね、小光さんは、天野さんはまた、ヨガバシスタの時に、お会いできたらお会いしましょう。皆さんお疲れ様でした。1時間ありがとうございました。どうも。あありがとうございました。失礼します。りがとうございます。ありがとうございました。失礼します。